Shalom man banta kerina perpulungen kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. I bas minggu enda, tole ka banci radu ras kita mempersiapken dirita ras kegeluhenta, lako ikut ngerenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata enda arah renungenta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan i bas lias ras keleng ateNdu. Si ngajari kami, si nemani kami, si mpengasup kami nuriken kebenaren KataNdu, enda kerina i bas Kam nari ialoken kami. Ermengkah kel ate kami ras ngataken bujur kami man baNdu. Endam pertoton ras pengendesen kami i bas Kristus. Kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Ogeken kami Kata Dibata sebagai renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitap Roma pasal 14, iogeken kami mulai ayat 13 seh ku bas ayat 23, bagenda katana. Ola bahan kitik ukur temanndu si sada kiniteken. Dage ola nai kita sisalah-salahen pekepar, tapi tetaplah i bas ukurndu maka ola ibahanndu guling ntah kitik ukur teman-temanndu si sada kiniteken. Sue ras si iajarken Tuhan Yesus, "Kueteh dingen tek Aku, maka labo lit pangan si biak man pantangenken." Tapi adi lit kalak erpengakap maka lit deba-deba pangan si man pantangenken, ipantangkennalah e. Adi menek ate senina-seninandu ibahanndu erkiteken panganndu, perbahanenndu e lanai erpalasken kekelengen. Ola pelepas kai pe ipanndu meneken temanndu si sada kiniteken. Ingetlah maka Kristus enggo mate guna ia. Ola pelepas kai si iakapndu mehuli e icap kalak la mehuli. Sebab i bas Kinirajan Dibata, aturen kerna pangan ras inemen labo penting. Si penting e me perbahanen si mehuli, kemalemen ate ras keriahen si ibereken Kesah Si Badia. Kalak si bage perbahanenna selaku si erdahin Kristus, ngena ate Dibata dingen iergaken manusia pe ia. E maka daramilah kai si erbahanca maka kalak tetap nggeluh alu dame, bage pe si peteguh kinitekenta pekepar. Janah ola erkiteken pangan icedakenndu pendahin Dibata. Kerina pangan banci ipan, tapi salah me kam adi erkiteken kai si ipanndu e kalak si deban guling. Ulinlah kam man daging ntah minem anggur ntah ngelakoken kai si deban adi e erbahanca temanndu si sada kiniteken monggar. Adi tek kam maka kerina pangan banci ipan, lakokenlah e guna dirindu jine i lebe-lebe Dibata. Ketuahen kalak si pusuh peratenna la nalahken ia i bas ia ndalanken kai si iakapna mehuli. Tapi kalak si sangsi enggo ersalah iakapna bana adi ipanna, sebab e la turah i bas kiniteken nari. Kerina si ibahan kalak si la turah i bas kiniteken nari, dosa kap. Cibarendam si menjadi pengogenta, janah sebagai tema i bas minggu enda emkapen nggeluh i bas dame. Mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. Adi kita ngerana soal dame, kuh kal dalinna kita nggeluh i bas doni enda la dame kita. Kai enda erbahanca maka la dame? Melala. Baik erkite-kiteken pemeginta, pengenen matanta, perasaanta, caranta rukur, ras prinsip kegeluhenta, banci e jadi sumber erbahanca kita hidup tidak damai. Tapi kai pe penyebabna geluhta enda, adi labo dame pusuhta, la kita nggeluh i bas dame, enda pintu gerbang untuk menghantarkan kita akan bisa menjadi terganggu kesehatenta. Adi la dame geluhta dehndu, ketenangenta pe la lit. Adi la kita tenang, enda salah sada erbahanca istirahat ras manta pe labo sikap ras si debanna. Jadi i bas kita mengketi minggu kesehatan enda, sada persinget si tole ibereken man banta. Uga kita banci ngaturken kegeluhenta enda, gelah kita nggeluh i bas dame. Tentuna, kita harus memanage kembali pikirenta, hati kita, bahkan hidup kita. Dengan cara apakah itu? Salah sada peluang si ngajarken kita, e me kapen uga Pustaka Si Badia sebagai hal si ningetken kita, gelah banci dat kita kesehaten, dat kita jiwa dan raga si kin enda sehat ia, enda perlu kita dikontrol dan dikendalikan sesuai dengan kehendak Tuhan atas kehidupan kita. Jadi guna si e, sinen enda sebagai renungenta i bas minggu enda, erpalasken kitab Roma pasal 14 ndai. Bagi ndai enggo ogeken kami ayat 13 seh ku bas ayat 23. Lit dua golongen si muncul i bas perikopta enda, i bas perpulungen Roma enda. Sada golongen e me kapen lit i je Kristen si berlatar belakang Jahudi. Ia enggo tek man Kristus, tapi patuh denga kal ia ngikutken hukum Taurat, ras patuh denga kal ia ngikuti adat istiadat kalak Jahudi. Tentuna, pemahamenna nggeluh i bas mantangken pangan, aturen-aturen, dia hidup dalam aturen-aturen si mengikat ia ras si debanna. Tentuna kehidupen si bage rupana sangat kaku ia berada i bas kegeluhenna i bas paksa enda. E maka lit kelompok si peduaken, e me kalak Kristen si non-Jahudi. I ja perpulungen Kristen non-Jahudi enda beda ka kegeluhenna ras kalak Kristen Jahudi ndai. Dia tidak hidup dalam aturan-aturan hukum Taurat, dia tidak hidup dalam adat istiadat si mengikat kegeluhenna. Artina, kebebasen e lebih longgar i bas kegeluhen kekristenen non-Jahudi. Jadi dua kelompok si berbeda enda amin pe irakut i bas sada perpulungen kalak Kristen, tapi carana rukur, sikap hidupnya sangat berbeda sekali. Enda me rusur terjadi perjengilen, si pandang-pandangen, si cikurak-cikuraken, bahkan saling menyalahkan, menganggap remeh, menganggap rendah, menganggap salah si debanna, si dua kelompok enda si pandang-pandangen. Kuakap adi nggeluhta bas doni enda adi ateta mandangi, la kal keri-keri jelma si man pandangen. Si tatap saja pe temanta lit kin lalap bas jelma si man pandangen. Em adi kita mendasarkan kehidupan kita untuk menilai orang lain. Tapi hidup kita sebagai kalak Kristen, la kal kita iajuk lako banci memiliki prinsip siakap kita si benarna kalak si deban kai pe lanai, enda ndu la kabo pas bage cara menempatkan kehidupan yang benar. Banci kita enda ncidahken sada prinsip hidup yang benar, tapi bukan berarti kita membuat orang lain terganggu rikutken cara hidup kita. Prinsip yang benar yang kita pahami dan kita miliki berhak nge kita ndalankenca. Tanpa harus kita rubat ras kalak si deban, tanpa harus kita erjengil pas bagi perpulungen si lit i bas Roma i bas paksa enda. Perjengilen endam erbahanca lanai ermulia Dibata je. Perjengilen endam erbahanca seolah-olah kasih itu berpura-pura. Seolah-olah persadan e persekutuan yang hampa. Labo persekutun si rakut arah kekelengen si tetap enda lit i bas kegeluhen perpulungen e ras si debanna. Jadi rikutken si enda me Paulus mengingatkan kembali. Uga maka banci kegeluhen perpulungen e bagi si iangkatken Paulus i bas ayat 16, ola pelepas kai si iakapndu mehuli e icap kalak la mehuli. Seperti yang terjadi dalam jemaat i Roma. Si kuakap mehuli e menurut pengakapku, mis kuidah kam la payo. Arah pengeranangku, arah perbahanenku nandangi ia. Bagem kira-kira iangkatken i jenda. Kegeluhen si bage rupana kegeluhen si maba perubaten. Kegeluhen si erbahanca terjadi je sikitiken ukur. Kegeluhen si erbahanca je nggeluh enggo erpihak-pihak. Jadi enda sumber kehidupan yang tidak damai. Jadi guna mbangun kula ni Kristus i jenda, Paulus menekankan bagaimana membangun kula ni Kristus e arah kegeluhen si dame. Sebab arah kegeluhen si dame, pikiran kita juga jernih, perukurenta pe tenang, tentu banci kita encakapken dan melihat sisi-sisi positif i bas setiap pribadi, termasuk dirita pe. Arah kegeluhen si dame enda banci memancarkan energi positif i bas bidang kai pe. Jadi uga makana i bas minggu kesehatan enda, iajuk kita lako banci enda menenteramkan hidup kita. Salah sadana emkapen pola pikir kita dan sikap hidup kita yang benar, uga kita nggeluh i bas kekelengen, uga kita praktek kegeluhenta banci sicidahken arah kebenaran bagi si iarapken Dibata man banta, itulah koridor kita bekerja. Jadi bukan untuk menghakimi, saling membunuh dalam karakter ras si debanna. Jadi bas minggu kesehatan enda, ibabai kita tole. Bagaimana iman yang bertumbuh itu menyatakan keperbagaian itu adalah satu keindahan. Keindahan hidup di hadapan Tuhan. Ibaratken sada pelangi. Pelangi ah pe adi sada warna ngenca ia, itu biasa-biasa saja. Tapi karena dia beraneka warna lit i je, satu keindahan. Geluh enda pe bage. Adi daramindu kal teman si seri kal ras kam, labo lit e. Daramindu kalak si sependapat ras kam, labo e. Tapi nggeluh kita dalam kepelbagaian. Lit beda pendapat, lit enda beda prinsip, tapi itu satu keindahan karya Tuhan i bas kegeluhenta. Bukan perbedaan erbahanca kita la dame, tapi perbedaan itu membawa kita hidup dalam damai. Uga carana? Si iutamaken jenda emkapen persekutuan di dalam Tuhan. Labo keinginanku, labo keinginanndu secara pribadi, tapi kita coba membangun persekutuan kiniersadan sebagai kula ni Kristus. Jadi i jenda me kita ibabai, uga makana perukuren ras sikap geluhta, kita bisa mengarahkan hidup kita, menggiring kita, gelah dame kita kerina arah kiniteken. Bagi si ikataken i bas Masmur 62. Kehidupan tah pe situasi si labo kondusif, tapi kiniteken Daud tetap ia ertutus ate ersembah man Tuhan. Situasi yang tidak kondusif tidak memberikan ketenangan kepada dia, tapi arah em dalinna tetap setia, tekun, erkiniteken tetap man Dibata. Kita pe bage. Ula sempat la bertumbuh kita secara iman, erkiteken rusursa kita tongkangi kalak, erkiteken rusursa kita enda sijabapen ras kalak. Sijabapen pe adina untuk si mehuli, enda labo dalih dalam arti ula sempat terjadi perpecahan. E makana i bas invokasiota pe, Keluaren 4 ayat 7, teridah i jenda uga kuasa Dibata e naluken kerina kuasa-kuasa si erbahanca situasi si la teraloken manusia, salah sadana pinakit. Sebab arah penyakit pe erkuasa Tuhan. Arah beda pendapat pe kita, banci Dibata je si erkuasa, si erbahanca dat kita nanamna nggeluh i bas dame. Selamat melengkapi renungen minggu i bas wari Minggu enda. Kiranya persiapan kita untuk memberikan renungan dan ikut di dalam renungan, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, sampati kami, guna banci tole mpersiapken ibadah minggu enda arah renungen erpalasken kataNdu. Ajari kami, pengasup kami, ras bereken gegeh man kami, gelah banci kami menciptakan suasana nggeluh i bas dame. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.